se raspada kad na vremensku prognozu reću da će sutra kiša, šta? Ona se kekeće voda tamo po lokalima i to. Ti znadaš da ja prilivam iz šupljeg u prazno ali više ne može ni ja biti mađajončar. Znadaš te šta je službeni bankrot? Kad uniđeš u nukinisku radnju sve po 8 kuna i kažeš ništa fala, samo gledam. Ima li koji brži način da mi dođemo do diteta? Pa možemo je pratiti. Aj, poji sendvič da bar nešto u glavi imaš, bogat blesava. Šta je? Žena koja šeta bundom činčile zove mene prijatelja životinja na razgovor. Šta hoćeš od mene? Je znala kanturinu da me i opet pošprica s bujom. Ha, to će ti ostaje iznenađenje za kraj. Pa kako možeš to raditi? Kako možeš nositi krv beštija po sebi? Pa ajde, ustani se, pristane, držiš miting, alo. Da ja tebe pitam. Šta? Jel ti imaš životinju kako? Imam, ja, moj pas Izis je moja najbolja prijateljica. Jel to je tvoje mišljenje, a je li Čuko Idris misli isto ki i ti? Ti ga držiš? Pa držim ga u stanu. Koliko ti stan ima kvadrata? Pa 29. Koliko vas je u stanu? Mater, brat i ja, kakve to sad veze ima? I onda jadni Idris, metiš ga u fotelju, naideš ga i misliš da je to super. I on mora s babom gledat ovo, drečice ti, ali Idris ne može napisat dopis i reći neću živet u 29 kvadrata, to je mučenje za mene, nego hoću na ledinu, hoću prirodu. A kako, a di je tvoj pas? Jozef, eno ti ga po televiziji, oblačiš ga u krpice, pa to od pasa radi. Prvo Jozef ima sve, ima je bazen, ima je vrtal, ali upa je u depru. I onda sam ja njega vratila njegovim roditeljima. Ti si ga vratila, kako možeš vratiti pasa roditeljima? Šta se ti cerečeš tude? Prvo, ja volim životinje više nego vi, ali nisam te zvara da se s tebom kara. Ma ja više volim životinje nego ljude. Ljudi su veće živine.